Dirjen Penyelenggara Pemilihan Umum Republik Indonesia. Sia io kalamba. Tongka malelena padang di Indonesia. Pantana pande baliu kapuruan dungkai sana nenne' ma'rekokan. Bendan dipogandang tunan nama dipobombongan angga ta'dung kaluada. Dari beberapa kabupaten kota di seluruh Provinsi Sulawesi Selatan. Indu sang sidoyan maludena. Sende paiman ko masola nasang rongko ko sang mairisan. Lande pangrande manikna tongkonan dua, lande pangrampasan bulaanna esungan pa'kalando. Lande attu ditan leppatu. Nenne' ko situndan to masa'bu 20. Kumombong ko sangke'deran tatumampa sangdianna. Tapilei langsa' sarong kalua' ia.